Lupo sulumané bidakji. Lupo suluman sokké kap lupo supénam ménam mélo. Ngo mén tatkan danai, ngo pa ngo pé luire dakbo, ngo lukam dém ngo lurumala. No okoram tatdun ngére reply rumala, aru sokko okoram pé ngo lupai. Agom dém tatsamarap mane aiye aiye embom dakji bilan. Hello, Mising réngam appíng kumrígsudung silokké anu video sopé, siro Sunday, pura doné kala dung. So ngo singké ikso émpila, ganggela prank call ektangko ipé midung. Nolu prank call ém séko miyén nolu thumbnail kal kindungai bopé, ngoluk Mising réngam arasok aipé supakké vlog video ijong ilamné, DT Vlogs émnam YouTube channel ém siro prank call ém iyé. To kapé iyéson lusula mara, émdagom sin video som appíng skip mapé end up kabilang. Jodi nolu kaling mali sudak mala appíng like, comment, share gela, channel sém subscribe bilang guys. Supak bém prank call ém ipolai, odok prank call ém kapé iyéson ngosin lusula mara, émdagom sin hek dok kalang, odopang mojarém paipé, supak phone ém bém ipolai guys. Mising réngam, ngoluk channel sém séko séko subscribe madaji, édé appíng subscribe líkpoto. Karon nolu tíní baddung émmíl ngo 2 din do apongé mírmoyé, ngoluk video ém sék séko kai jedém ngo aki kodo birmoyé. चलिए शुरू करते हैं। Hello. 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 No Diti bai bí? Sé kanno? O, ngo sé okkai sokké nítungana, Majuli sokké. O, komilun? Ima ampéru. O, mane ngo nok video ngo manup channel kuli dak tokké bai nokkém karang na, nok vlog kuli dém na. Odokké édém ngosin channel ektangko kulipé émna médung na, odok légang nom phone dakana kapé kapé ipai namna. Hello. Ngo mane YouTube channel ektang ngoin kulipé émna médung na, vlog kona, nok mane vlog ém aisula ngo, pura ngosin vlog ém idíng kana. O, aira. To channel ém kap kulipayan? Kinmang ngo. No kap channel dém solai dana kemang? Ngo mamen kuli bikana. Édémé ami sim sir tadani YouTube dumal YouTube lo katopé. Okkomna search payan? Okkomna search payan are kap kulidon émna katopé. O, ayo tatpo luma aje émpigela agom dém jor jor pulo dakje. Botta pulo tatdupé. O. Bai bo kot poridung abon? Katopé na YouTube do ngosin, ngo mamme kuli bikana. Bai bo kot poridung abon émpigela? Ngo kai BA third sem. O, dolung okolo ba nokké? Dekapam Misamora. Dekapam. Nok asol amin Diti ngene? Ditimoni. O, Ditimoni. Okko matda? Pai. Pai. Odokké ngomsin ajjoko promotion bipaye bona, anu channel ngosin kuli melo na. Nolu supak video dém ka, video bipotopé na, iya iyo bonai topé na kapil kamai. Nohoi, no promotion bipaye na ajjoko, nolu kangkin ka tu Mising réngam sé na. Okorampa promotion pai? Mane nolu kémpé kangkin mote ebo puna botten nolu kémpé. Oi sara, ngo okolo ngo mame sé kangkindan ekjon duijon kérampé ake kindang appíng kinam mama lang ngo kam ngo appíng kangkin do bibilai ne. Édémma ngoluk Majuli sé nom kangkine amdak. Ai aru kai okai ngo édé ngo ibilaran édém ibiyena bar. O, no promotion bila mai ne kema? Okorampa mal nama angurung ko okorampa promotion bipai ente luru mala ngo no video ram bonai poto orka no ya orka ka ohai kandan ohai pamdu mala. O, mane nolu kémpé ajjok botta mote em dubona, celebrity mote em dubona. Mising réngam kam nolu kangkin. Celebrity ngo celebrity ma. Celebrity lai nolu botta ka bor appíng kangkinam ka ora nolu. Ayo orka kuli potopé na. Orka okai likbiyena baru community lebiyena orka. Orka édémpé mane ibilarak bona orka korémpé ne ibi. O, moma ne okolai? Pura long long mane pura. Okolo kudan? Gumang room do. Émpigel momam dakje Deobar sosin. Sunday. Émdagom sin Sunday yamule mora gamnam ko kama mara. Nohoi, édé péna nom mane luposula dunga émpila mo mane sokém nang nímap dunga na. Odokké siro Sunday so papa bí phone dém bita, odokké siro nídubo na. Lupoi suli mane bidak. Lupoi suli mane bidak je. Luposulu mane sokké kam luposu pénam ménam mílo. Ngo mén tatkan dana, ngo pa ngo pé luire dakbo, ka ngo lukam dém ngo luru mala. No okorom tatdun ngere reply ru mala, aru sokko okorom pé ngo lupai. Agom dém tassa marap mane aiye aiye bom dak je émpilana. Ngo in ajo monggam mang aran pilana. Oh. Édém apa lupamang dé. Prank call in taniyém pé bira, prank call in taniyém naram pé ira. नहीं। Prank call mang oke phone kamang ara, ngo class 8 do purungo bai. Ngosin pura excited la dung na, nok mane vlog bonai nam kídém kala ngosin bonai mane la mane édémpé kalak sula bonai ru na. Bonai pam nama tu na mane sakal bonai ma da. Odokké ngo luru mal, odokké bonai po to ken, odokké bonai rak pasot odokké ngo link dém malik bilang émdu mal. Odokké ngo ohai ola nam dém ngo in ohai pam du mal. Édémpé luman kap lupai nam nam tadu. No prank korung morung kinda na, okai no okai sésin number sésin WhatsApp kama. Édémpila WhatsApp kama number ko kini ru pé sage. Aiye porka manu yo. Kati. To guys, bí phone dém katikang, supak ako ninggel mane bím hotik doying dém lubilangkui. Émna gom sin aru bím try kal kai na, to rokhin pagla bím ngo hotik doying dém lubisuye bona. To aru lek bím ningkal kapolangkui. আপুনি কল কৰি থকা ব্যক্তিজন অন্য এটা কলত ব্যস্ত হৈ আছে। আপুনি অপেক্ষা কৰক অথবা কিছু সময় পিছত কল কৰক। कुछ समय पश्चात प्रयास करें। Aima pui moi guys, bila bare bare nete lumulo. To émna gom sin aru lek kongko ningkal kai kubo. আপুনি কল কৰি থকা ব্যক্তিজন অন্য এটা কলত ব্যস্ত হৈ আছে। আপুনি অপেক্ষা কৰক অথবা কিছু সময় পিছত কল কৰক। आपने जिस व्यक्ति को कॉल किया है, वो अभी दूसरे कॉल पर व्यस्त है। कृपया प्रतीक्षा करें या कुछ समय पश्चात प्रयास करें। The person you have called is speaking to someone else. You can wait or call again later. আপুনি কল কৰি থকা ব্যক্তিজন অন্য এটা কলত, আপুনি Guys, odokké bí phone dém receive tokumang. To silok video sokkolok end pai bopé guys, kapana miyamlo mane koi agom no ayo lupula tomang, bí phone dém supak waiting nangkol dung. To émna gom sin séko sin aima pé mayoka prank video so rokko tiko interesting tomang émna. Silok video sokkol mo porubo. Next video appíngém ríksuyeku. Bye bye.